2026 aasta augusti alguses tulistas Ukraina väidetavalt Harkivi oblastist välja 6 FP-5 Flamingo tiibraketti ja suunas need sihtmärkide pihta sügaval Venemaa territooriumil. Vene allikate kohaselt tulistati kõik 6 raketti alla, 2 Belgorodi kohal, 1 Voroneži kohal, 2 Lipetski kohal ja 1 Penza kohal. Umbes 6 raketti lasti välja, 6 peeti kinni, ükski ei tabanud sihtmärki. Kui sa tol hommikul Vene telegrammi lugesid, siis imerelv oli läbikukkumine ja Vene õhutõrje oli selle probleemi lahendanud. Aga samal nädalal leidsid Vene tehnikud rususid lahti võttes midagi, mida nad ei osanud oodata. Flamingo mootor oli muutunud. Umbes aasta jooksul näitasid leitud Flamingo rusud, et kasutusel oli sama nõukogudeaegne AI-25 TL mootor. See mootor oli ilmselt kogu programmi suurim takistus. Kuid leitud fragmentide analüüsi põhjal näib, et uuemad Flamingod lendavad hoopis Briti päritolu mootoriga. Paberil kõlab see nagu lihtne varuosa vahetus. Aga kui see info peab paika, on Ukraina just eemaldanud piirangu, kui palju neid seadmeid saab ehitada ja sõltuvalt kasutatavast mootorist võib ta olla lisanud relvale, mis oli juba väidetavalt saavutanud 3000 kilomeetrit, mitusada kilomeetrit tegevusulatust juurde. Alustame mootori kitsaskohast. FP-5. Flamingo on tiibrakettide standardite järgi tõeliselt kummaline relv. See on tohutu. See on umbes 12–14 meetrit pikk, 6 meetri tiivaulatusega, stardikaal umbes 6 tonni ja selle laeng kaalub 1000–1150 kilogrammi. Võrdluseks kannab tavaline Tomahawk umbes 450 kilogrammi kaalust laengut ja selle hinnanguline lennukaugus on umbes 1600 kilomeetrit. Flamingol on väidetavalt rohkem kui 2-kordne laengukaal ja peaaegu 2-kordne lennukaugus. Aga 1-tonnise laengu vedamine üle 3000 kilomeetri ei ole midagi, mida saaks teha odavate kaugmaa ründedroonide väikeste mootoritega. Füüsika nõuab täismõõdus turbojoa mootorit. Firepointi esimene lahendus oli AI-25 TL. Kõige olulisem osa peale selle tehniliste omaduste on see, et Ukrainal oli olemasolev varu neid mootoreid Nõukogude Liidu L-39 Albatrossi treeninglennukites. Firepointi tehnoloogiajuht ja praegune tegevjuht Irina Terek ütles konkreetselt, et mootorid pärinesid kasutuselt kõrvaldatud Nõukogude lennukitelt. Ettevõtte kogu disainifilosoofia oli üles ehitatud taaskasutusele. See kasutas sõjapeadena Nõukogude ajast pärit lennunduspomme, tõukeks maha kantud reaktiivmootoreid ning klaaskiust ja süsinikkomposiidist lennukikeret, mida saab masina abil kerida, selle asemele titaanist välja freesida. Nii saadki raketi, mille hind on väidetavalt umbes $500 000 tüki kohta, samal ajal kui Tomahawk maksab umbes $2 miljonit. Aga strateegilise löögivõime ülesehitamisel surnud impeeriumi vanarauast on üks probleem. Nõukogude mootorite vanaraua hunnik ei täiene enam. Mõned analüütikud juhtisid sellele probleemile tähelepanu juba enne, kui Flamingot üldse kunagi tulistati, tuues AI-25 varude ammendumise välja kui võimaliku kitsaskoha. Tollal arvati, et saadaval on tuhandeid mootoreid, mida saab paigaldada FP5-le. Kui rohkem konstruktsioone sai lõplikult paika ja mootorite valik kitsenes, jäi FP5 osaliselt sõltuvusse maha kantud L-39D varudest. See tähendas, et kui Firepointil said lennukikered otsa, mida lahti võtta, oli neil sama hästi kui raketid otsas. Ja isegi tuhandete hinnang polnud kindel. Firepoint rääkis avalikult umbes 30 raketti kuus, tõustes enam kui 200 raketini kuus, mis võiks selle numbri kergesti ületada. Nüüd tulevadki mängu mõned nutikad disaini põhimõtted. Kui vaatad Flamingo fotot, märkad, et mootor asub oma pesas kere peal, mitte ei ole kere sisse peidetud, nagu enamikul tiibrakettidel. Kuigi see näeb välja kohmakas, on just selline modulaarne disain see, mis võimaldas läbimurde saavutada. Mootori väliselt paigaldamine tähendab, et saad selle hõlpsasti teise vastu vahetada, tehes raketile vaid väikseid muudatusi. Nii et kui AI-25 varud hakkasid otsa saama, ei pidanud Firepoint Flamingot ümber projekteerima. Vaja oli lihtsalt leida umbes sama kaalu ja tõukejõuga mootor ning see külge kinnitada. Ja selgub, et see klass ei ole sugugi haruldane. Kui sa üritad leida mootoreid, mis toodavad umbes 17 kilonewtonit tõukejõudu, nagu teeb AI-25. Leiad mitu mitte järelpõlemisega lääne turboreaktiivmootorid, mis kuuluvad laias laastus samasse tõukejõuklassi ja enamik neist on isegi väiksemad kui originaal. Vene analüütikud ei ole tuvastanud, milline Briti mootor nüüd Flamingol töötab, kuid sama tõenäoline on, et nad juba teavad, kuid pole seda öelnud, lihtsalt seetõttu, et valikuvõimalusi on vähe. Uuna tegelikku mootorit pole avalikult tuvastatud. Saame Honeywell DFE-731 perekonda kasutada ainult hüpoteetilise võrdlusena. Sõltuvalt variandist annab DFE-731 välja 15,6–19,1 kilonewtonit tõukejõudu, kaaludes umbes 380 kilogrammi.
see on umbes meetri võrra lühem kui AI-25DL ja 15 sentimeetrit kitsam. See tähendab, et pesa tuleb kitsamaks teha, mida on ilmselt lihtsam teha. Kõige olulisem on see, et neid mootoreid on ehitatud üle 9000 ja neid on tegelikult praegu kasutusel. See on nende mootorite arv, mis on endiselt kasutusel ülemaailmses ärilennukite laevastikus, mille ümber on välja kujunenud küps varuosade ja remonditööstus. Selle asemel, et toetuda vanarauast pärit varudele, võib Ukraina tegelikult saada tarneahela, mis toetab üht tema seni kõige ambitsioonikamat projekti. See on peamine eelis, kuid see ei pruugi olla ainus, sest selle klassi lääne turboreaktiivmootorid on üldiselt kütusesäästlikumad kui AI-25DL. Ühes ülevaates märgitakse, et TFE 731-3, mille tõukejõud on võrreldav AI-25DL-iga, kulutab sarnastes tingimustes kuni 15% vähem kütust. Kui rakendada sellist täiustust Flamingole sama kütusekoguse ja sama kasuliku koormaga, võiks deklareeritud 3000 kilomeetri lennuulatus teoreetiliselt pikeneda umbes 450 kilomeetri võrra. See on äärmiselt umbkaudne teoreetiline prognoos, mis põhineb asendusmootoril ning see võib sõltuda sellest, milline mootor raketile tegelikult paigaldati. Nüüd räägime sellest, mis see rakett tegelikult on, sest et mõista, mida 450 lisakilomeetrit ja tõrgeteta tootmisliin suudavad saavutada, pead sa aru saama, kuidas Flamingo võitleb. Esiteks on see allhelikiirusega, liigeldes umbes 850 kuni 900 kilomeetrit tunnis ning selle väidetav lennuaeg on üle 4 tunni. Selle suurim uuendus puudutab raketiheitjat või pigem selle puudumist, sest see kasutab avatud haagisele paigaldatud rööbast. See kõrvaldab suure osa tootmisvajadusest, nagu kokkupandavad tiivad, spetsiaalsed sõidukid või kaldteed ning parandab oluliselt ülesseadmise aega ja võimalikke tööparameetreid. Raketa ajus töötab navigeerimine GPS-i ja GNSS-i abil, mida toetab inertsiaalne navigeerimine. Väidetavalt on sellel isegi tehisintellektil põhinev marsruudi planeerimine, mis aitab kõrge riskiga piirkondadest mööda juhtida. Ja siis on veel osa, mis teeb selle tõeliselt ohtlikuks. Flamingo lendab erakordselt madalal. Video hinnangu põhjal liigub rakett umbes 30 meetri kõrgusel või isegi madalamal, järgides maastiku kontuure. Firepointi enda direktor Denise Stylman on öelnud, et see suudab lennata alla 20 meetri kõrgusel. Miks see nii oluline on? Sest maa kumeruse tõttu töötab radar tehniliselt ainult otsenähtavuse piires. Maapinnal asuv radar, mis üritab tuvastada ainult 30 meetri kõrgusel lendavat objekti, suudab seda avastada vaid umbes 21,6 kilomeetri kauguselt, enne kui planeet ise ette jääb. Ja see on enne, kui arvestada teel olevaid mägesid, metsi ja hooneid. Selleks, et luua pidev avastamise tõrjevöönd nii madalal lendava ohu vastu, peaks Venemaa paigutama radarijaamad maapinnale umbes iga 30 kilomeetri tagant või iga 40 kilomeetri tagant, kui need paigutada tornidele. Rindetšuunel, mis kulgeb läbi kogu Ukraina pikkuse ja Venemaa sisemaal, mis ulatud üle 11 ajavööndi, on see lihtsalt ebapraktiline ja ületab igaühe eelarve. Teiseks tabab 1-tonnine lõhkepea, mis saabub kiirusega 950 kilomeetrit tunnis, FP5 väidetava tippkiirusega tohutu löögienergiaga. Kõrge lõppkiiruse ja suure massi kombinatsioon tähendab, et lõhkepea tungib enne plahvatamist sügavamale konstruktsiooni sisse, mis muudabki plahvatuse lammutuseks. Kui Ukraina tabas Titan Barricade'i tehast Volgogradis, kirjeldasid osintanalüütikud kahjustusi uurides kokkuvarisenud talasid, lamendatud seinu ja purustatud raskeid masinaid, mis vastasid umbes poole tonni lõhkeaine plahvatamisele hoone sees. Paberil on see õudus unenäoline relv. Sellel on tohutu lõhkepea, tegevusulatus, mis läheneb mõne keskmaa tiibraketi omale, maapinda järgiv lennuprofiil, segamisele vastupidav navigeerimine ja hinnasilt, mis on vaid veerand Tomahawki hinnast. Niisiis, vaatame selle relva senist kasutusajalugu. Ukraina allikad väidavad, et esmakordselt kasutati seda lahingus 2025 aasta augusti lõpus, kui vähemalt 3 Flamingot lendasid üle Musta mere Odessa piirkonnast ja tabasid FSB baasi Armjanski lähedal okupeeritud Krimmis. Hukkunud sai 1 Vene sõjaväelane ja kahjustada said 6 hõljukit. Selle väite juures on üks mööndus, sest sõltumatu Vene väljaanne Astra kinnitas rünnakut, kuid vihjas, et relv võis tegelikult olla hoopis pikamaa Neptuun, mitte Flamingo. Sealt edasi jäi rakett vaikseks, kuid ilmus siis uuesti välja. Ukraina kindralstaap teatas, et Flamingod olid nende süsteemide seas, mida kasutati 2026 aasta jaanuaris Kapustonjari polügooni angaari kompleksi vastu Astrahani oblastis. Ja 2026 aasta veebruaris saadeti 6 Flamingot sihtmärkide pihta Venemaal ja Krimmis ning kindralstaap kinnitas löögi Vodkinski masinaehitustehasele. See oli Venemaa ballistiliste rakettide tööstuse põhituumik, mis asus umbes 1400 kilomeetri kaugusel Ukrainast. See oli esimene kord, kui Ukraina tabas sellist tüüpi sihtmärki, mis näitab, kui oluline oli ulatuse ja võimsuse kombinatsioon. Pärast seda sattus FP5 väikesele mõõnale, kuna mõned teated selle kasutamise kohta viitasid sellele, et kas Vene õhutõrje hävitasid need või kaldusid need sihtmärgist kõrvale. Siis tuli juuni.
5 Flamingot kasutati Volgogradis asuva Titan Barricade'i föderaalse uurimis- ja tootmiskeskuse tabamiseks. See oli koht, kus viidi läbi ballistiliste rakettide laskeseadmete ja raketikandjate lõplik kokkupanek, sealhulgas Iskander-M laskeseadmed ja komponendid. Üks väljaanne hindas seda üheks edukaimaks raketirünnakuks, mille Ukraina kogu sõja jooksul oli läbi viinud. Kuu aega hiljem tabas Flamingo Kirovis asuvat Vjatka masinaehitustehast Avitek, mis asub Ukrainast enam kui 1200 kilomeetri kaugusel. Firepoint ise postitas Stardist reklaamvideo. Avitek kuulub korporatsiooni, mis arendab ja toodab sisuliselt kõiki suuremaid Venemaa õhutõrjesüsteeme, sealhulgas maa-õhkrakette ja tõukomponente. Ukraina kaitseluure andmetel toodab see samuti stardigaasi generaatoreid, mis on vajalikud Venemaa enda tiibrakettides kasutatavate turboreaktiivmootorite käivitamiseks. Mõtle sellele korraks. Ukraina tiibrakett põletas maha tehase, mis toodab süüteseadmeid Venemaa tiibrakettide mootoritele. Ukraina mootoriprobleemi ja Venemaa mootoriprobleemi lahendas sama asi. Mida muudaks uus mootor nende missioonide puhul tegelikult? Enne kui jätkame, kindlasti telli sõjasaade, et olla kursis kõigi viimaste sündmustega, mis puudutavad Ukraina kaugmaarelvastust ja palju muud. Tagasi FP5 täiustuste juurde. Esiteks, ja mis kõige tähtsam, on salve suurus. Mitme teatatud rünnakud on hõlmanud 5 või 6 raketti. Kõik, mida Vene õhutõrje peab tegema, on alla tulistama vähemalt 4-5. Aga kui mootorite tarneahel võimaldab Firepointil 6 oluliselt rohkem rakette toota, siis salve ei ole enam 5, vaid 15 või 20 ja õhutõrje puhul on tegemist külastuse probleemiga. Iga õhutõrjerakett, mille patarei välja laseb, on üks vähem järgmise salve jaoks ning radaritel on piiratud arv sihtmärke, mida nad saavad reaalajas jälgida. Vahe 5 ja 20 läheneva raketi vahel ei ole ainult 4 korda suurem võimalik kahju, vaid ka võimalus tegelikult tabamust saavutada. Teiseks, suurenenud laskekaugus tähendab erinevaid sihtimissuundi, mis omakorda tähendab, et rohkem sihtmärke muutub kättesaadavaks. On ahvatlev kuulda 450 lisakilomeetrit ja mõelda sihtmärkide tabamisele nii palju kaugemal idas. Mõnikord see vastab tõele, kuid väärtuslikum on kasutada seda ulatust külgsuunas. Kui vaatame ühte ebaõnnestumistest, näiteks 6 raketti, mis lasti Harkivi oblastist augusti alguses saate alguses, Vene võimud teatasid, et kõik 6 tulistati alla Belgorodi ja Voroneži kohal, Lipetski ja Penza kohal. Lennutrajektoor läbis otse tuntud Vene õhutõrje koondumiskohad. See juhtubki siis, kui lendad otseteed. Suurem lennuulatus tähendab, et sul on lisakütust, et lennata pikemat teed ja valida ootamatuid suundi. See tähendab ka seda, et raketisüsteemid saavad paikneda kaugemal piirist, väljaspool Vene vastupatareidroonide ja Iskanderite haardeulatust, mis neid jahtivad. Kolmandaks on veel üks probleemne muster, mis on seni Flamingode kasutamisel välja tulnud. Alates 2026 aastast suunasid Ukraina planeerijad Flamingode sihtmärgistamise Lõuna-Venemaalt ja Krimmist Venemaa Föderatsiooni sügavusse, eriti Volga ja Kama äärsetesse rajatistesse. Kõik kinnitatud Flamingo rünnakud 2026 aasta juuliks tabasid sihtmärki mõne suure veetee kaldal. Üks tõlgendus on see, et Ukraina planeerijad said aru, et rakett töötab kõige paremini vee kohal, kus ta saab laskuda oma madalaimale tegevuskõrgusele, ilma et teel oleks mägesid või torne. See on elegantne lahendus, kuid see tähendab, et praegune Flamingo on sisuliselt jõerelv ning Venemaa saab sellest samuti aru ja kohandada oma kaitset vastavalt. Suurem tegevusraadius ja rohkem kütusevaru agressiivseks maastiku järgimiseks tähendab, et Flamingo võib loobuda oma nimekaimu vajadusest jõgede järele ning hakata ohustama sihtmärke, mis ei asu mugavalt kaldal. Neljandaks võib Flamingo ületada ühe oma suurima takistuse, A-50U. Põhjus, miks Ukraina Flamingot pidevalt hävitatakse, ei ole maapealne radar, sest selle eest hoolitseb juba konstruktsioon. Selle asemel jälgivad neid rakette lennukitel olevad radarid. Selle mõtte veelgi rõhutamiseks, Sõjauuringute Instituut väitis, et Ukraina sihtimine Vene AWACS-i ehk õhust varajase hoiatuse ja juhtimise lennukite vastu oli tekitanud õhukattesse lünki just Volgogradi rünnaku ajal. Samamoodi seostati 5 Flamingo tõrjumist juulis peamiselt õigeaegse A-50U õhkutõusuga, kus lennuk patrullis täpselt neid alasid, kus maapealne radar ei suuda madalal lendavaid sihtmärke tuvastada. Mis puudutab augustit, Ukraina hinnangul võimaldas suurenenud A-50U aktiivsus selle otsustava kõigi 6 allatulistamise. Selle teema puhul on siin oluline märkus. Venemaal on vaid 5-7 A-50U lennukit, millest üks on just remondist ja uuendustest tulnud. Ja baasversioon A-50 on praeguseks üle 40 aasta vana ning seda pole toodetud alates Nõukogude Liidu lagunemisest. Nii et Venemaa vastus Flamingole sõltub sellest, et nad saadavad õhku käputäie praktiliselt asendamatuid lennukeid täpselt õigel ajal ja õiges kohas. Isegi optimistlikum hinnang 7 lennukile ei ole piisav, et katta 11 ajavööndit.
Kui Flamingo toodang kolmekordistub, ei suuda Venemaa oma AWACS lennukite arvu vastuseks kolmekordistada. A-50 asendaja on A-100, mis pole isegi seeriatootmisse jõudnud ja enamik allikaid viitab vaid ühele töökorras lennukile, samal ajal kui Ukraina hävitas ühe radarita prototüübi. See viib meid strateegilise pildi juurde ja põhjuse juurde, miks see lugu on suurem kui üks rakett. Suurem osa sellest sõjast oli Ukraina võime tabada kaugel asuvaid sihtmärke, tingitud kellegi teise abist. Kui Kiiev hakkas 2023 aasta keskpaigas rajama tõelist kaugmaa löögivõime arsenali. See sõltus peaaegu täielikult lääne partneritest. Storm Shadow ja Scalp EG tarned Suurbritanniast ja Prantsusmaalt olid sisuliselt kõik ning annetatud relvadega kaasnesid omad tingimused. Ukrainal kulus, kuid enne, kui tal üldse lubati neid kasutada oma enda okupeeritud territooriumil, rääkimata Venemaast. Ja isegi siis on võimalus, et valimised keeravad kraani kinni. Flamingo on sellele vastus ning selle tähtsus seisneb selles, et keegi ei pea seda heaks kiitma. Ukraina saab selle ise ehitada, kütust lisada, sihtida ja tulistada ilma kellegi loata, ilma ekspordiluba ootamata või välisparlamendi eskalatsiooni üle arutlemiseta. Kuid tugevaim strateegiline mõju seisneb tööjaotuses ja just siin puutub Flamingo kokku millegi sellisega nagu Patriot. Ukraina õhutõrje olukord on praegu karm. Tavalisel kuul kulutab Ukraina 60–70 Patrioti püüdurraketti. Kontsentreeritud Vene rünnakulaine ajal tõuseb see 150–180 nii, mis on peaaegu 3 korda suurem kui kogu maailma tootmine. Venemaa toodab samal ajal iga kuu umbes 40–50 Iskander M-raketti ja umbes 10 Kinjali. Augusti alguses, kui Ukraina ei suutnud ühtegi Vene raketti alla tulistada, pöördus RFRL Ukraina Euroopa partnerite poole ja sai vastu viisakate keeldumiste müüri. Saksamaa keeldus kommenteerimast, Rumeenia nimetas seda riikliku julgeoleku küsimuseks ja Holland ütles, et on juba andnud kõik, mida sai anda. Juuli lõpus keeldus president Donald Trump Ukraina presidendi Volodõmõr Zelenskõi palvest anda 300 Patrioti raketti, et kaitsta Ukraina energiavõrku talve jooksul, viidates USA varude nappusele ja käimasolevale Iraani kriisile. Aga on olemas ka teine viis, kuidas takistada Iskanderil Kiievit tabamast. Võid hävitada tehase enne, kui sellest saab Iskander. Just seda tegi Flamingo Titan Barricade'is ja Kirovis. Iga raketiheitja, mis kunagi valmis ei saa, on salve, mida kunagi ei tulistata. Ja iga salve, mida kunagi ei tulistata, on hunnik Patrioti raketitõrjerakette, mida kunagi ei kasutata. Seega on parim kaitserünnak ning mis kõige olulisem, just rünnaku pool on see, mida Ukraina saab kodumaal FP5 kavandatud täiustustega laiendada. Ja sellest on olemas veelgi kaugemale minev versioon. Firepoint arendab samuti FP7, FPX tõrjeraketi oma raketitõrjeprojekti raames, mille eesmärk on selgelt vähendada Ukraina sõltuvust nappidest Patriot PAC-3 rakettidest. See rakett on läbinud juhitava lennukatsetused, kuid pole veel korduvalt tõestanud ballistiliste rakettide tõrjet ning selle eelisteks on hind ja tootmisvõimsus, mitte jõudlus. See järgib sama põhimõtet nagu Flamingo, kus hind ja võimalus midagi kasutusele võtta on paremad kui olulise ressursi otsa saamine siis, kui seda kõige rohkem vaja on. Ja Flamingo ise liigub üle piiride, mis on Ukraina kaitse seisukohalt oluline. Ukraina ettevõte Firepoint plaanib alustada tahkekütuse tootmist oma tehases Taanis 2026 aastal. Saksamaal asuv Deal Defense on alustanud läbirääkimisi Flamingo rakettide tootmise üle. Firepoint teeb tihedat koostööd ka Ühendkuningriigi Millennium Groupiga ning Araabia Ühendemiraatide Edge Group üritas mingil hetkel ettevõtte täielikult ära osta. Kui need plaanid teoks saavad ja Firepoint suudetakse paremini ning väljaspool Ukrainat üles ehitada, on 2 peamist eelist. Esiteks ei saa Euroopas asuvaid Flamingo tehaseid Vene raketid sihtmärgiks võtta. Seda tehes oleks see sisuliselt poliitiline enesetapp, kuna Venemaa kuulutaks sellega sisuliselt NATO-le avatud sõja. Tegelikult hõlmavad sotsiaalmeedia vandenõuteooriad ka sellist varianti, kus Ukraina on juba tootnud osi väljaspool riiki ja toonud need siis tagasi, et viimistlust teha. Teiseks, kui Flamingo saavutab rahvusvahelise koostöö, tähendab see, et ta võib jõuda rahvusvahelistele turgudele. Äkitselt pole see enam ainult Ukraina ründe- ja kaitsesüsteem, vaid elujõuline kaugmaa löögivahend, mida NATO saab kasutada oma kodumaiste võimaluste asemel. Kui Ukraina tootmisvõimekus suureneb, saab ta eksportida veel ühe süsteemi, et vähendada omaenda kulutusi või suunata rahastust mujale. Nüüd on kogu selle mootori loo juures mõned mööndused. Kogu info mootori vahetuse kohta pärineb Venemaa analüüsist, mis põhineb leitud rusudel ja mida on edastatud Ukraina Telegrami kanali kaudu. Keegi pole mootorit avalikult tuvastanud. Lennuulatuse paranemine põhineb hüpoteetilisel arvutusel, kus kasutatakse asendusmootorit. Ja Firepoint oli juba välja töötanud täielikult kodumaise turboreaktiivmootori ning kokku pannud esimesed 10 testprototüüpi just selleks, et vältida impordisõltuvust. Nii et me võime näha 2 paralleelset tegevust. Praegu ostetakse lääne mootorit, hiljem ehitatakse Ukraina oma. Või näeme ettevõtet, mis räägib erinevatele sihtrühmadele erinevaid asju.
mida me teame, on see, et Flamingo veetis oma esimese aasta relvana, mis tabas harvemini kui mööda lasi, kuid Ukraina jätkas selle kasutamist ja parandas seda pidevalt. Juhtimine muutus paremaks, marsruutimine targemaks, sihtimine distsiplineeritumaks ja nüüd näib, et viimane alles jäänud piirang on lahendatud. Sellega, et mootor kinnitatakse väljastpoolt 4 kinnituskoha abil. Venemaa vastus Flamingole on lihtsalt mitu lennukit. Ukraina vastus neile võib olla tehas. Aga lisaks sellele kuhjuvad Venemaa lennukiprobleemid üha edasi. Kui soovid rohkem lugeda, vaata seda videot ja kindlasti telli sõjasaade, et saada igapäevaseid uudiseid.